Ndza swi rhandza ku yingisa wena Hosi Yesu, ndza swi rhandza ku tirhela. Ndza ku xeweta hi vito ra Hosi ya hina Yesu Kreste. Ka ha ri mufundhisi ZT Khosa wa xifundza xa Phalaborwa. Namuntlha ni lava ku vulavula na n'wina madodana ngopfungopfu ya xifundza xa Phalaborwa. Hi pfula eka buku ya Matewu, Matthew chapter 6, Matewu chapter 6 verse 25 to 34. Hi pfula eka buku ya Matewu leyi nga chapter 6 verse 26 to 35. Loko hi kumile hi ta yi hlaya yona, yi hlayeka hi ndlela leyi yi ri: ku vilelani ku kanakana i nhlokomhaka ya kona. Langutani tinyenyana leti hahaka empfhukeni, a ti byari, a ti tshoveli, a ti hlengeleti nchumu eswitlatini, hikuva Tata wa n'wina wa le tilweni wa ti fihluta. Xana n'wina a mi ti tlula hi yini? Hikuva tona a ti tirhi. Xana i mani eka n'wina la nga engetelaka nkarhinyana wu ri wun'we eka ntsengo wa malembe ya yena hi ku vilela xana? Na loko swi ri swiambalo, mi vilela ha yini? Xiyani mukhuva lowu swiluva swa le nhoveni leswi va nge i makhon'wa swi kulaka ha wona. A swi tirhi, a swi swuri, kambe ndza mi byela leswaku hambi a ri Solomoni evukosini bya yena hinkwabyo a nga ambalanga tanihi xin'wana xa swona. Kutani leswi Xikwembu xi ambexeke swilo leswi hi ndlela leyi, byanyi bya nhova na byona lebyi byi nga kona namuntlha, kasi mundzuku byi ta hoxiwa endzilweni, xana a xi nga mi ambexi ku tlurisa sweswo ke, n'wina vanhu va ku pfumela lokutsongo ke? Hikokwalaho ke mi nga vileri mi ku: xana hi ta dya yini, kumbe hi ta nwa yini, kumbe hi ta ambala yini ke? Hikuva swilo hinkwaswo swi laviwa hi vamatiko, kutani Tata wa n'wina wa le tilweni wa swi tiva leswaku swilo leswi hinkwaswo ma swi pfumala. Rhangani mi ti lavela mfumo wa yena ni ku lulama ka yena, kutani sweswo hinkwaswo mi ta ngeteleriwa swona. Hikokwalaho ke mi nga tshuki mi vilela hi swa mundzuku, hikuva mundzuku wu ti karhatela swa yena. Ku karhateka ka siku rin'wana na rin'wana ku ringene siku rero. Leri hi rona rito ra Xikwembu. Hosi yi nga katekisa ku hlayiwa ka yona. Amen. Yesu Kreste loko hi minkarhi yo tala a dyondzisa, Vayuda a va nga n'wi twisisi. Hikokwalaho mutsari loyi Matewu loko a tsala, a tsalela leswaku a ta convince vona Vayuda, hikuva a va ri vona lava a va tshama va ri ku kanakaneni na swivutiso swo tala. Hikwalaho dyondzo ya mina namuntlha yi ngo lavani mfumo wa Xikwembu ku sungula, kutani leswin'wana hinkwaswo mi ta nyikiwa swona. Lavani Xikwembu ku sungula, leswin'wana mi ta nyikiwa swona. Hikokwalaho loko Matewu a tsala marito lawa, hikuva a ri un'wana wa vadyondzisiwa va Hosi Yesu loyi a nga fambafamba na yena, a n'wi twa loko a dyondzisa, a endla leswi a byeriwe swona leswaku a swi endli. Laha hi nga hlaya kona, u vulavula hi mhaka ya ku va hi tshama hi vilela. Heyi, vanhu va vilela loko ri xini. Hi vona hi laha vanhu se va dlayanaka ha kona, ku i ku vilela leswi va hluphaka, tshama va karhi va vulavula hi ku vanhu va ta ku yini. Heyi, loko vo lava ku ta impressa vanhu, I don't think i ta pfuka ivi munhu loyi i nga helela. Hikuva minkarhi yo tala loko u lava ku ta tsakisa munhu, hambi tinqambi va vula va ku hambi u n'wi bebula munhu, loko u n'wi cinca i ta ku i ni vavisile. Hikokwalaho ku vilela loku ku endla leswaku hi nga koti ku twisisa leswaku Xikwembu hi xona xi nga na nkoka. Hikokwalaho hi tshika ni ku endla leswi a hi fanekele hi swi endla, hi sungula ku va hi endla swo ka swi nga ri swona hi mhaka ya ku tshama hi vilela. Van'wana hi famba hi ya hi ya lava tikereke ti ta mahlori hikwalaho ka ku hi tshama hi ri ku vileleni, ku va hi lava ku profetiwa, hi lava ku nyikiwa swilo leswi nga ta ka swi nga hi pfuni nchumu, leswi nga ta ka swi nga hi yisi helo. Hi nkarhi un'wana u kuma munhu lowo biha i lava ku famba na munhu wo saseka leswaku ku ta vonaka yena, hikokwalaho ka ku i tshama ri ku vileleni ku hi i fane a tlula van'wana. Laha Yesu Kreste u vulavula hi vanhu lava a va tivaka leswaku i vanhu va Xikwembu, lava xi va endlelaka swilo hinkwaswo, kambe eku heteleleni vanhu lava va tshama va ri eku vileleni, va tshama va ri karhi va lava ku endleriwa swilo hi nkarhi wa vona, hikokwalaho va tshama va ri eku vileleni. Namuntlha hi lava ku mi hanya hi ku va mi endla leswi swinene leswi Xikwembu xi vulaka swona, hi tshika mhaka ya ku va hi endla swa ku phikizana, hi amukela leswi Xikwembu xi hi nyikeke swona. Khale vhele a hi swi tiva ku phikizana lowa ku vanga na vuloyi, hi nge tumbeleli mhaka ya ku vuloyi a byi ri kona hi nkarhi wolowo, na sweswi bya ha ri kona. Munhu u nghenisa swilo swa le handle leswi n'wi endlaku a va na ti-competition leti endlaka leswaku eku heteleleni a nga ha hanyi kahle. Hikokwalaho loko namuntlha va ku lava ni mfumo wa Xikwembu ku sungula, hinkwaswo swi ta landzela. Va hi nyike swikombiso swa kahle loko a karhi a vulavula Matewu, a vulavula hi byanyi lebyi sasekeke na loko byi byarini loni yaleyo, mara mundzuku ta kuma byi tshwini. A vulavula hi swiluva leswi balekaka swi saseka, kambe mundzuku u kuma swi omile ri nga si pela. A vulavula hi tinyenyana leti hahaka empfhukeni, a ku a ti tirhi mara ta xurha. Hikokwalaho hina, hikokwalaho ka yini va hi karhi hi vilela? Hi vilela hi ku a hi na yini, a hi na yini. Kuma vanhu va tikarhatini, that's why ni ku van'wani kuma se va karhi va tola na switolatolana leswaku va ta gaina complexion ya ku hambana na van'wana. Eku heteleleni swi va khosela na ti-cancer teti ta tinhlonge. Hikokwalaho loko namuntlha ha ha vulavula yi ri rhangani mi landza mfumo wa Xikwembu, mi ta kota ku va eku heteleleni mi kuma mikateko. Hinkwaswo leswi hi swi endlaka loko hi tirhela Xikwembu xi ta hi katekisa, hi ta swi fikelela, handle ka ku va hi tshama hi tikarhata hi ku lava ku cincacinca swiyemo kumbe swiyimo swa hina, hi ku hi nga ka hi nga swi koti. Dyondzani ku rhandza Yehovha, yena u ta mi endlela hinkwaswo. Dyondzani ku rhandza Xikwembu, mi ta vona swa n'wina swi ta saseka, swi saseka hi ntumbuluko. Loko mi rhandza Xikwembu, xona xi ta mi sirhelela, xi mi pfuna ku fikelela lomu mi lavaka kona. Rhandzani Xikwembu ku sungula, mi ta pona ni le ka miringo leyi mi karhataka, mi voniwa mi ri vanhu vo saseka, mi voniwa mi ri vanhu lavanene. Loko u famba na Xikwembu wa kateka, loko u famba na Xikwembu wa saseka hambi u bihile, hikuva Xikwembu xa hanya, Xikwembu xa nyika hinkwaswo leswi faneleke. Hi nga va hi ri karhi hi endla swin'wana, loko ho hluleka ku va hi ti amukela, hi swona leswi endlaka ku hi tshama hi vilela, hikuva hi tibyela leswaku Xikwembu a xi hi endlelanga ku enela. Hi sungula ku va hi lava ku va na vuxokoxoko byo tala leswi endlaka se hi tshama hi karhi hi blame Xikwembu. A hi laveni Xikwembu ku sungula, ha ha ri maepisi lamanene, leswaku xona xi ta hi endlela hinkwaswo, hi ta vona swilo swo tala swi ta hi fambela. Mina I'm a typical example ya ku va ni rhandza Xikwembu, ni rhangisa xo hinkwako. Swilo leswi a swi ni humelela a swi endla leswaku Xikwembu xi ni sirhelela, ni ti vona ni ri wa nkoka. Hikokwalaho namuntlha ni ngo lavani mfumo wa Xikwembu ku sungula, hinkwaswo leswi mi swi kombelaka mi ta swi kuma. Lavani mfumo wa Xikwembu ku sungula, hinkwaswo leswi mi swi navelaka swi ta humelela. Hikokwalaho ni ngo namuntlha ni ri ha ha ri hina. A hi laveni Xikwembu ku sungula, Xikwembu xi ta hi pfuna. Amen. Amen. Swi rhandza ku yingisa wena Hosi Yesu. Ndza swi.